penyok parah ini, panjang lagi. Satu lagi udah balik kan. Selang sejam yang Innova juga ada tuh. Iya, berarti ke situ muter balik juga nanti lewat bawah kolong jembatan, baru nanti lampu merah ambil kiri arah ke Gandaria Blok M ya. Berarti mending mana ada ya, sekali pukul langsung tewas ya, ada caranya.